السلام عليكم la team، j'espère راكم ملاح. في la vidéo هذه اليوم راح نهضر على le gabarit تاع ال marche arrière. Le gabarit هذاك، donc كي دير ال marche arrière يخرج لك في l'écran، يخرج لك هادي هذا. Bon جماعه، اللي مبرونشي الكاميرا تخرج له l'écran يقسم على زوج. Donc هذا هو ال gabarit تاع ال marche arrière. اللي ما يكونش ماكتيفي الكاميرا، donc هنايا تخرج له bon. Donc هنا par exemple، هنا في ال réglage، bon، écran، assistance de stationnement، caméra de recul off. هنايا نديرو ال marche arrière، donc راني مديزاكتيفي الكاميرا، يخرج لكم كيما هكا. Bon جماعه، هذا la vidéo دايرها spécialement الناس اللي راهي ماكتيفيا الكاميرا، مانستاليا الكاميرا، voilà، ماشي اللي ماشي دايرين. Donc هنايا الجماعه اللي مانستاليين الكاميرا، نعاود ناكتيفي الكاميرا تاعي. Donc هنا الجماعه اللي ماكتيفيا الكاميرا مستالينها، donc هنايا ينقسم لهم l'écran على زوج، écran d'affichage تاع الكاميرا و écran تاع ال gabarit، هذاك سموه ال gabarit. Donc كاين قال لك اودي l'écran déjà هو صغير، 7 pouces تاع الميديا nav، وزيد ينقسم لي على زوج، déjà ما نقدرش نشوف مليح واش تافيشي لي الكاميرا. Donc كاين اللي يحوس يديرها en plein écran. Donc تقدر désactiver l'affichage تاع le gabarit هذاك من ال Mi Comp Test. Donc دائما toujours ندخلو ال réglage تاع l'éclairage. Donc ندخلو في ال réglage système، version de système. Donc هنايا chaque version عندها le mot de passe تاعها. Donc نديرو les 5 touches هادوك، voilà. Chaque version عندها le mot de passe تاعها. راني داير فيديو من قبل على le fichier INI هذا دائما اللي نهضر عليه، نديرو في ال flash disque كيفاش نكريو، راني داير عليه فيديو، و les mots de passe كاع راني داير عليهم فيديو، les versions كاع من 4 حتى ل 10. Donc هنايا ندير ال mot de passe تاعي 23 83، ندير OK، supprimer، ندير deuxième mot de passe تاع ال Mi Comp Test، تاع ال test mode plutôt، 48، وندير OK. دخلت في ال Mi Comp Test، نستعمل هنايا ستيلو جماعه باش نكليكي مليح، un seul clic، Mi Comp Test، voilà. Donc نروح لهنايا في la deuxième ligne من الفوق، ligne 1، ligne 2، ligne 1، ligne 2. Donc هنايا في ال HMI، هذه ال HMI، هذيك ال HMI يا جماعه، هذا هو le gabarit. Donc هنايا en français نسمو le gabarit هذا. هنايا l'affichage تاع ال radar de recul في ال Média Nav، هذه c'est pour Renault. Dacia مع هذه la fonction ما كاش يا جماعه، parce que ال radar de recul n'est pas lié au Média Nav، ماهوش مبرونشي مع ال Média Nav في les fiches مراول في la fiche تاع 24 pins هذيك، هو relié directement مع ال marche arrière، voilà. Donc هنايا باش نديزاكتيفو le gabarit هذاك ولا باش ما نافيشوش، donc هنايا HMI هذه R، R هذه c'est rear en arrière. Donc هنا فيه trois، هنايا فيه، سمحوا لي طفال الاخر، مانيش داير ال mode garage، نسيتو. Donc هنايا نوض l'auto، معليش. هنايا كاين HMI R، HMI FR، يعني front et rear، يعني détecteur avant et arrière. Donc في ال Clio 4 généralement كاع فيهم ال radar de recul en arrière، à part GT Line la 110 chevaux فيها en avant et arrière، فيها ال pare-chocs avant، فيها ال pare-chocs arrière. Donc نقدروا حتى فاني les autres Clio نقدروا نديرو فيها détecteur avant، voilà. وهكا off، هكا راه طافي، هكا ما افيشيناش le gabarit. Donc عندنا، نعاود، HMI R يعني en arrière، HMI FR front and rear يعني avant arrière، وعندنا HMI off. Donc هنا نديرها off هنايا. Donc هنايا نديرها off، appliquer les modifications في l'application DSC Config في ال version تاع ال Média Nav Evolution 1. واللي عندهم dix وكاع يديروا reset، هذيك تجي normalement تجينا في à côté à droite DS configuration. نستناو ال Média Nav يطفى ويعاود يشعل روحو باش يعاود يكونفي actualiser les modifications اللي درناهم، ونشوفو l'affichage تاع الكاميرا en plein écran sans afficher le gabarit تاع ال radar de recul. Donc هاو طفى، donc يعاود يشعل. Donc ندير ال marche arrière ونشوفو واش afficher لنا. Voilà, afficher لي seulement caméra de recul. استنى نوخر شوية على l'obstacle هذا تاع ال bip. Donc voilà l'affichage en plein écran، ما كاش le gabarit هذا كيما كان مقسوم على زوج جهات. Donc هكا l'écran au moins يكبر en 7 pouces، l'affichage يكبر en 7 pouces، au moins la visibilité تكون مليحة في l'affichage يكون مليح في l'écran هذا. Voilà. Donc كاينه تانيك حاجة واحدة اخرى نزيدها لكم بونيس يا جماعة. Donc كي تنحي ال marche arrière تبقى الكاميرا شاعله quelques secondes، à peu près 5 secondes كيما هكا، وتعاود تروح. هذاك l'affichage تاع 5 secondes هذاك pour الكاميرا اللي نقدروا نبلاصوها في l'avant تاع ال pare-chocs ولا في البلاصون تاع l'avant تاع la calandre تاع la voiture. Donc كي تبلاصي caméra en avant، donc كي دير marche arrière تافيشي لك تاع l'arrière، كي تنحي ال marche arrière وتفوت première، donc هنايا تافيشي لك الكاميرا تاع l'avant pour pendant 5 secondes. Donc هذه c'est programmé في ال ECU، في ال calculateur تاع la voiture. والسلام عليكم يا جماعة، وتهلاو في ال groupe la team algérienne Renault Clio 4 team، وفي la chaîne YouTube اللي مسميها بالاسم تاعي ابو وسيم. كثروا لنا جماعة ال j'aime و invitez les amis تاعكم اللي عندهم relation مع Renault Clio 4 principalement، ومع رونو كاع les modèles اللي كاينين en Algérie ولا au Maghreb، que ce soit la Tunisie ولا le Maroc، وحتى خاوتنا les Turquiens، ربي يجازيهم كل خير. والسلام عليكم جماعة.